الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. فمن يهده الله فهو المهتد، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل عليه أولئك هم المفلحون. Manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. Adlaw ini adlaw hari raya, adlaw pagtakbir, in pagtakbir pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, simbol iban in pagtakbir duun nakabidda' kitaniyu manga muslimin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. In Allahu Akbar, in pagtakbir pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in zina pangari-ngari sin hari raya sin Muslim. In pagtakbir, in Allahu Akbar, simbol sin manga Muslimin. In Muslim, apabila sumambahayang na sin lima waktu, imiyan siya Allahu Akbar. Allahu Akbar. In Muslim, bang mag-adhan na, imiyan Allahu Akbar, Allahu Akbar. In Muslim, apabila magtamat na sumambahayang, damikkiyan imiyan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Amu in kalima salaggu'-laggu'. In Muslim apabila sumumbali' kurban, akika, way nabidda' sumumbali' karna' kaunun niya in siyumbali', tumagna' ha ngan sin Allahu Ta'ala, iban tumakbir pa Allahu Ta'ala, laung niya, بسم الله والله أكبر. In Allahu Akbar simbol sin Muslim ha katan kahalan niya. In Muslim ha pagbunuan mag-atubang iban sin sadru, in hisilawak iban hiulak nila, laung nila, Allahu Akbar. Amu in hipamuga' nila. Ha Allahu Akbar sadja umagarun na in sadru dayn ha manga Muslimin. In Allahu Akbar, pangari-ngari sin kita ha hari raya. In manga Muslimin, duwa in hari raya nila. Hari raya hajji iban hari raya puasa. Wayruun hikatu. Damikkiyan in hari raya sin manga Muslim, mapuas sin ibadat, salaggu'-laggu' ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In hari raya hajji, mapuas tumunay sin ibadat piyardu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha manga naghahajji, mapuas sin adlaw sin Arafat. In hari raya puasa, mapuas sin tumunay da isab in manga Muslimin sin salaggu'-laggu' ibadat pa Allahu Ta'ala, piyardu niya in pagpuasa. Amu in laung sin Allahu Ta'ala, ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تتقون. In Allahu Ta'ala imiyan in Allahu Akbar, in paghari raya niyu. Biya' sin ha adlaw ini, ha supaya makumpleto, masampurna' niyu in itungan in idda sin bulan Ramadan, amu in piyuasahan niyu. ولتكبروا الله, ha supaya kamu tumakbir pa Allahu Ta'ala. Adlaw hari raya, in Allahu Ta'ala imiyan, karna' ha adlaw ini, in pagsambahayang niyu sin hari raya, hipagsampurna' niyu sin amu in puasa niyu, iban tumakbir kamu manglaggu' pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Manga ipun sin Allahu Ta'ala, adlaw ini nagkukuyag in katan Muslim. Amu in nakatunay iban nasampurna' niya in diyaakan sin Allahu Ta'ala kaniya ha bulan yaun. Biya' sin agi sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, للصائم فرحتان يفرحهما عند فطره يفرح بصومه ويفرح عند لقاء ربه. In nagpupuasa, awn duwa kakuyagan niya. Hikaisa, kugan siya ha waktu siya muka na. Hikaruwa, in kakuyagan niya ha adlaw magbak iban sin Tuhan niya Rabbul Alamin. Manga ipun sin Allahu Ta'ala, naubus na in puasa natu'. Bang bukun sumaksi' katu' pa karayawan, sumaksi' katu' pa kangian. In puasa saksi' katu' pa marayaw bang nasampurna' natu' in pagpuasa, kiyatindug natu' in sambahayang ha lawm niya, kiyatindug natu' in Laylatul Qadar, sumaksi' katu'niyu ha hadarat sin Allahu Ta'ala pa marayaw. Atawa in puasa sumaksi' ha manga sila naghahaman-haman sin daakan sin Allahu Ta'ala. Sumaksi' pa kangian ha manga sila amu in hiyahaman-haman nila bilang Muslim in diyaakan sin Allahu Ta'ala. Wala' timindug sin daakan sin Allahu Ta'ala. Hangkan in puasa, naubus na, timaykud na, sumagawa' bang bukun saksi' natu' ha hadarat sin Allahu Ta'ala, pa hikarayaw, saksi' ha hadarat sin Allahu Ta'ala, pa hikangi'. In puasa iban sin Qur'an, sumapaat ha manga Muslimin. In Qur'an iban puasa, in puasa imiyan pa Allahu Ta'ala, يا رب شفعني فيه قد منعته الطعام والشراب والشهوات فشفعني فيه. In puasa imiyan pa Allahu Ta'ala, O Tuhan ku, tiyagahan ku kaniya in kumaun iban minum iban sin manga kanapsuhan niya. Pasapaata aku kaniya. Mangayu' pa Allahu Ta'ala in puasa sumapaat ha amu in nakapuasa. In Qur'an, damikkiyan in agi niya pa Allahu Ta'ala, منعته النوم فشفعني فيه. Tiyagahan ku kaniya matug ha supaya mamassa sin Qur'an. Pasapaata aku kaniya, in agi sin Qur'an pa Allahu Ta'ala. In puasa, manga ipun sin Allahu Ta'ala, limabay na. In bulan maglabay. In tahun maglabay. In umul maubus. In puasa nawapat na. Bihadtu da isab in kita dumatung pa amu in biya' sin hal sin puasa pa kahinapusan niya. Mahasuchi in Allahu Ta'ala amu in di' magkamatay. Dayn ha sabab yan, manga ipun sin Allahu Ta'ala, bang kamu nagtuhan pa puasa, in puasa miyatay na. Sa' bang kamu nagtuhan pa Allahu Ta'ala, in Allahu Ta'ala buhi' di' magkamatay. Binanga niyu, in kamu magtutuhan pa Allahu Ta'ala bukun nagtuhan ha Ramadan. Sabab, awn dayn katu' makatumtum sadja pa Allahu Ta'ala, sumugpat sin parsugpatan pa Allahu Ta'ala bang ha bulan Ramadan. Malaingkan bang bukun na Ramadan, bugtu' na in parsugpatan nila iban Allahu Ta'ala. Di' na makaingat sin dān nila harap pa masjid. Di' na makaingat sin Qur'an, umukab iban mamassa kaniya. Yadtu amu yadtu in manga Ramadaniyin, nagra-Ramadan sadja, nagtuhan ha Ramadan, bukun nagtuhan pa Allahu Ta'ala. Sabab bang kaw nagtuhan pa Allahu Ta'ala, hinangun mu in diyaakan sin Allahu Ta'ala bukun hadja ha bulan Ramadan. Sa' bang kaw huminang sadja ha bulan Ramadan, mapuas in Ramadan, bugtu' na isab kaw. Dayn ha parsugpatan mu pa Allahu Ta'ala, bukun kaw bunnal nagtag-ipun pa Allahu Ta'ala, in siyumba mu Ramadan. Ramadan, manga ipun sin Allahu Ta'ala, naubus na. Ha adlaw akhirat, sumaksi' katu' pa karayawan pa Allahu Ta'ala atawa kan sumaksi' pa kangian. In Nabi sallallahu alayhi wasallam imiyan laung niya, من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Hisiyu-hisiyu in nakapuasa ha bulan Ramadan, إيمانا واحتسابا. In pagpuasa niya sabab pamarachaya niya pa Allahu Ta'ala. Sabab bunnal in pagparachaya niya pa Allahu Ta'ala. Sarta' in pagpuasa niya, huwat-huwat tungbas dayn ha Allahu Ta'ala, bukun tungbas dayn ha manusiya'. Huwat-huwat rida sin Allahu Ta'ala, bukun rida bida sin manusiya'. Kuwat-kuwatin siya hinang niya bang unu in daakan sin Allahu Ta'ala, bukun hipagpakita' iban pagkawa' kabantugan pa manusiya'. Hinang niya pangagad ha daakan sin Allahu Ta'ala, bukun karna' pagbarkada iban pangagad ha manusiya'. Manga ipun sin Allahu Ta'ala, in ni'mat iban sin karayawan sin Allahu Ta'ala kātu'niyu di' mabista. In karayawan sin Allahu Ta'ala kātu' landu' in taud niya di' natu' mabista iban masaykuan. Paawn niyu huminang karayawan biya' sin dayaw sin Allahu Ta'ala kātu'niyu. Pagmarayaw kamu ha manga tau miskin. Paawn niyu in karayawan iban ulung ha manga tau barhajat. Hinang kamu karayawan pa manga tau ha daig sin bāy niyu. Hinang kamu karayawan pa taymanghud niyu Muslim. Hinang kamu karayawan pa manga yatim. Hinang kamu karayawan pa kansiyu-siyu na Muslim, sabab in karayawan hinang niyu, in karayawan niya magbalik mawn kaniyu. Hinang kamu karayawan pa taymanghud niyu. Hinang kamu marayaw iban magtaat pa maas niyu. Manga ipun sin Allahu Ta'ala, nasabbut ha Bukhari, Sahihul Bukhari iban ha Muslim. Dayn kan Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu laung niya, سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الأعمال أحب إلى الله. In agi niya, naasubu ku in Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, laung ku unu in manga hinang labi kabayaan sin Allahu Ta'ala. قال الصلاة على وقتها. Laung sin Rasulullah, sarayaw-rayaw hinang kabayaan sin Allahu Ta'ala, in sambahayang hitunay mu ha waktu niya. Amu in laung sin Allahu Ta'ala, والذين هم على صلواتهم يحافظون. Amu in manga sila in sambahayang nila, piyalihara nila ha katan waktu, bukun hadja ha puasa. الصلاة على وقتها. Ubus laung hi Ibnu Mas'ud, قلت ثم أي؟ In agi ku pag-ubus unu in hinang amu in labi kabayaan sin Allahu Ta'ala. قال بر الوالدين. Pagtaat pa duwa maas. قلت ثم أي؟ Laung ku pag-ubus unu? قال الجهاد في سبيل الله. In magjihad ha dan tudju pa Allahu Ta'ala. Manga ipun sin Allahu Ta'ala, ha hadis nasabbut, dayn ha amu in hinang amal labi kabayaan sin Allahu Ta'ala, in pagbakti, pagtaat, paghinang marayaw pa duwa maas. Kan ina' mu iban kan ama' mu. In pagtaat pa duwa maas, nasabbut sin Allahu Ta'ala, piyapaglimbang niya iban sin pagtaat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pagtaat pa duwa maas, himinang kaw sin katan hinang marayaw makadawhat sin rida nila. Dumungug iban huminang sin diyaakan nila bang bukun da maksiyat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In pagtaat pa duwa maas, laung sin Allahu Ta'ala, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. In Allahu Ta'ala imiyan, ubus na in hukuman sin Tuhan mu, O Muhammad, ألا تعبدوا إلا إياه. Ayaw kamu sumumba malaingkan pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala sadja, tunggal. وبالوالدين إحسانا. Iban pa duwa maas, ina' iban sin ama', paawn niyu in karayawan, in hinang marayaw, in pagtaat kanila. Piyapaglimbang sin Allahu Ta'ala in pagtaat pa duwa maas iban pagtaat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan piyapaglimbang sin Allahu Ta'ala in pagsukur pa Allahu Ta'ala iban pagsukur pa duwa maas. Amu in laung sin Allahu Ta'ala, وأن اشكر لي ولوالديك. Pagsukur kaw, laung sin Allahu Ta'ala, kāku', iban pagsukur kaw ha duwa maas mu, ina' mu iban sin ama' mu. Manga ipun sin Allahu Ta'ala, mataud ayat ha lawm sin Qur'an. Diyaak kita sin Allahu Ta'ala atawa kan nagwasiyat in Allahu Ta'ala. In Allahu Ta'ala di' magwasiyat ha parkala' bang bukun landu' in halga' iban sin ka-important niya. Mataud ayat, nagwasiyat in Allahu Subhanahu wa Ta'ala kātu' ha tungud sin duwa maas. Muna-muna laung sin Allahu Ta'ala, ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما. ووصينا الإنسان بوالديه. Nagwasiyat kami, laung sin Allahu Ta'ala, ha manga manusiya' ha tungud sin duwa maas nila. Wasiyat, piyamin, piyangandul, amanat. In agi sin Allahu Ta'ala, وإن جاهداك لتشرك بي. Malaingkan bang kaw daakun nila, amura yadtu in daakan nila karna' sakutu mari kāku', laung sin Allahu Ta'ala, فلا تطعهما, ayaw kaw magtaat kanila. Dugaing dayn didtu, kiyawajiban kaw magtaat kan ina' mu iban kan ama' mu. Ha dugaing ayat laung sin Allahu Ta'ala, ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. Nagwasiyat kami ha manga tau tungud sin duwa maas nila, daakun huminang sin marayaw, hikarayaw kanila. Laung pa sin Allahu Ta'ala, sugpat sin ayat, حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا. Diya kaw, diya siya sin ina' niya ha lawm kasigpitan, timagna' dayn ha pagkurus. ووضعته كرها, piyag-anak ha lawm sigpit da isab. وحمله وفصاله 30 شهرا. In pagburus iban pagpaduru' kaniya 30 bulan. 30 bulan sabab pinaka-less, pinakahawpu' pagburus 6 bulan ha lawm sin sara'. Bang piyag-anak in bata' 6 bulan, dayn ha amu in kapaghambuuk niya sin ina' iban sin ama' niya, in siya ha lawm sin sara', anak biyahan, hati niya halal ha lawm sin sara'. Malaingkan bang di' umabut 6 bulan, alhasil awn jimatu ha antara' nila, parsugpatan haram. 6 bulan pinakahawpu' na pagburus, plus kawhaan tag 4 bulan pagpaduru' ha lawm sin 2 tahun 30 adlaw. Siyabbut sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, piyatumtuman kita, bang unu in ni'mat iban kasigpitan kiyananaman hi ina' mu iban hi ama' mu. Hi ina' mu timagna' in kasigpitan niya, nagburus kaymu ha waktu ha panagnaan kaw piyagburus niya, tumagna' bukun na normal in kiyananaman niya ha baran niya. Tumagna' na in sigpit ha panagnaan sin pagburus niya. Ha panagnaan sin pagburus niya, awn na kabayaan niya kaunu na amu in bukun kabiyaksahan niya. Bukun in sabab yadtu kabayaan niya atawa normal ha pagkatau niya. Sa' in sabab niya, sabab mu yadtu kaw, diya, timagna' ha lawm sin rahim niya. Timagna' na hi ina' mu naglawag sin kanapsuhan niya kaunun. Timagna' na magsuka kiyahulitan ha pagburus. Hi ama' mu isab maglawag sin katan kagunahan hi ina' mu. Minsan pa bang in kaunan niya umuntas siya dagat atawa kan umuntas bud, ha supaya hadja mara kan ina' mu in kabayaan niya. Bukun sabab sin kabayaan hi ina' mu. Sa' sabab mu yadtu kaw piyagburus ha lawm niya. Kasigpitan timagna' na. In tabiat hi ina' mu bukun na normal. Magpinda-pinda in kahalan niya. Awn waktu di' mabaya' kumaun. Awn waktu in pangayuun niya kaunun, amu in bukun niya pagkakaunun. Bukun niya kabayaan. Sa' in sabab niya, sabab mu, amu in yadtu kaw diyā niya ha lawm sin tiyan niya, ha lawm sin rahim niya. Hi ina' mu, nimanam sigpit dayng ha panagnaan yaun. Sampay magsusu, in sigpit. Sampay amu in umabut na kaw 4 bulan. 120 adlaw ha lawm niya. Ha waktu tiyupun na, hibutang na in nyawa mu. Tumagna' na isab magbalik in ba'gu kasigpitan hi ina' mu. Tumagna' na kaw humibal ha lawm sin tiyan niya. Tumagna' na kaw manayam ha lawm sin tiyan niya. Biya' sin pagpanayam natu' di ha guwa'. Sabab in tiyan sin ina' piyaghulaan sin bata'-bata'. Hula' piyaghulaan niya, biya' da sin hantang piyaghulaan natu' bihaun di kabiyaksahan natu'. Tumagna' na ikaw, tumagna' na kaw magsipa'. Tumagna' na kaw managa' na hadja hi ina' mu kasakitan. Sabab sin hinang mu ha lawm niya. Wala' kaya tu kiyaingatan niyu. Tumagna' na kaw da isab sumaw sin kakaun iban amu in iinum hi ina' mu. Sampay magsusung in adlaw. Amu in magsusung in bughat mu, magsusung isab in bughat dahun hi ina' mu. Magsusung in adlaw, magsusung in laggu' mu, magsusung in bughat diyā hi ina' mu. Sampay umabut 9 bulan, di' na kaw sumarang ha lawm niya. Amu in paluhayun na sin Allahu Ta'ala na isab in labayan mu harap pa guwa'. Bang bukun kabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sabab di' na mamarahi in hula' piyaghulaan mu. Ha waktu hi ina' mu umanak kaymu, ba'gu kasigpitan na isab in kananaman hi ina' mu. Kananaman in sakit ha waktu kaw hibuksak pa sikaan. Kananaman in sakit sin pagburus, naghansipak in kabuhi' niya iban sin kamatay. Sumagawa', ha waktu kaw hipag-anak, amu in kakitaan na kaw hi ina' mu, malawa' in katan, in katan sin sakit, iban sigpit bakas kiyananaman niya. Kagantian sin uyum iban katawa iban kuyag niya kaymu. Amu in ha lawm tiyan sumipa' kaw kasakitan. Unu in dayng kan ina' mu kakitaan mu, kabaakan mu, uyumun iban katawahun kaymu. Amu in bang kaw dumuhung humibal, surun buga'. Mayta' kaw di' maghibal, adakala awn mangi', awn bukun marayaw kimugdan kaymu. Sa' ha waktu kaw hipag-anak, katan sin sigpit iban sin sakit kiyananaman niya, kalupahan niya yadtu katan, gumanti in kuyag iban uyum, iban gulgulun kaw hi ina' mu. Amu in timagna' na isab in kabuhi' mu ba'gu. Kabuhi' ba'gu dayn ha lawm sin tiyan, yari na kaw ha alam ba'gu, ha alam sin dunya. Dayn ha adlaw kaw hipag-anak, wayruun mahinang sin lima mu. Di' kaw makakita', di' kaw makabichara. Way pa itungun waktu kaymu. Sumagawa', tumagna' na isab hi ina' mu biyahan, ba'gu mag-struggle, ba'gu kasigpitan na isab iban ikaw. Sabab mayta', unu waktu kaw mabaya' mangihi' mangintau, wayruun maglang kaymu. Katan yaun lanuan na isab kaw hi ina' mu. Lisinan, hugasan, ubus ampa kaw siyumun, gulgulun hi ina' mu. Unu in dayn kan ina' mu reaction mawn kaymu? Wayruun, malaingkan kuwan kaymu sin hinang mu. Masi-masi hi ina' mu ha lawm sigpit. Magpaduru' kaymu. Di' kaw maingat mabichara, mamayta' bang unu in kabayaan mu. Sa' in bahasa mu hibayta' kan ina' mu bang kaw tumangis na. Duwa parkala' bang kaw tumangis na kaingatan hi ina' mu. In hiyapdi' kaw, atawa kan malummi'. Kagunahan subay na isab kaw hugasan lanuan hi ina' mu. Atawa kan paduruun na isab kaw hi ina' mu. Wayruun nagbati' laul. Wayruun diyugalan, wayruun nag-complain. Hinang hi ina' mu bang unu in hikasannyang iban hikarayaw kaymu. Damikkiyan, magsusung in adlaw, magsusung lumaggu' kaw. Ha waktu kaw imiyan, maingat na mamichara ama' atawa kan ina', ba'gu na isab kakuyagan diyungug hi ina' mu iban hi ama' mu. Ha waktu kaw maingat na tumikang manaw, bihan na isab kaw sin tamungun ba'gu. In kabayaan nila kakitaan kaw nakabidda' dayn ha katan kabataan. In kabayaan sin maas, in anak nila, kakitaan nila malingkat marayaw nakabidda' dayn ha katan. Amu in awn waktu. Ha manga occasion biya' sin ini, awn waktu bang in kahalan masigpit, mabaya' da sila di', wayruun sulugun nila bang mayan kaw kabihan ba'gu. Mabaya' da sila way kaunun nila bang man kaw makaun. Bihadtu, in hi ama' mu isab magtuyu'-tuyu' na maglawag sin kagunahan mu iban hi ina' mu. Ha pikilan niya, in pipikil, in kasannyangan niyu. Magad ha adlaw, maglalaggu' in gastu. Magad ha adlaw, magtataud in demand, in pangayu' niyu. Sumagawa' hi ina' iban hi ama' wala'. Way nagbati' laul, wayruun complain. Wayruun diyugalan. Atura kunu' in hal yadtu. Kita' in hal yadtu butang ha lawm pikilan mu patta. Ha waktu bihaun malaggu' na kaw. Ha waktu hi ina' mu iban hi ama' mu malamma na. Ini kaw isab makusug na. Ha waktu sila maghajat kaymu, biya' sin hajat mu kanila ha kasini' mu. Ha waktu kaw dayahan, in sila miskin na. Unu in hinang mu? Pila tahun kaw ipat nila dayn ha lawm tiyan. Mari limahil pa dunya. Sampay kaw 50 tahun. Pila tahun kaw nag-ipat kan ina' mu? Di' kaw makatatas mag-ipat kan ina' mu iban kan ama' mu. Unu in tiyumbas mu? Hi ina' mu iban hi ama' mu. Sabab sin kaawn mu ha katampalan in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in sabab sin kaawn mu ha kasabunnalan. Sumagawa', misan pa unu hinangun mu, tungbasan in hinang nila, di' mu katungbasan iban di' mu kagausan. Hangkan na in Allahu Ta'ala, imiyan katu', وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر, adakala abutan duun kaymu in kalaas nila, karuwa atawa hambuuk dayn kanila, فلا تقل لهما أف. Ayaw kaw imiyan kanila misan in amu in laung mu, bang kaw daakun atawa baytaan, bicharahan, hinduan. Misan pa in u. Biyadiin na in sumambung kaw. Biyadiin na in umatu kaw. Biyadiin na in sumambung-sambung. Biyadiin na in pamungmungan mu pa hi ina' mu iban hi ama' mu. Amu in bang yaun hi ina' mu iban hi ama' mu iyabutan duun ha kalaas kaymu. Adakala. Sabab bang in tau lumaas na, magpinda na in kahalan niya. Adakala tumaud in bichara nila iban mataud in pangayu' nila. Di' mu kasandalan dugalan kaw, subay kaw sumabar. Tumtuma, in bichara nila iban pangayu' nila, tiyu'-tiyu' da, iban sin tangis mu, iban pangayu' mu dayn ha kabata' mu sampay kaw limaggu'. Butang yadtu patta' ha lawm sin pikilan mu. Ha supaya mu kaingatan bang biya' diin in kasigpitan mu iban unu in hinangun mu kan ama' mu iban kan ina' mu. In hi ina' iban hi ama', bang iyabut kalaas duun kaymu, paruntungan salaggu'-laggu' bang wala' kiyaingatan. Paruntungan, sabab kabaakan mu duun kanila in karayawan mu ha dunya iban ha akhirat. Amu in apabila di' kaw dumawhat kaniya sin paruntungan, bang sila wayruun na, ampa kaw magsusun. Iban kalugian, amu pa ka in di' kaw magsusun, bang kaw wala' nakahinang sin karayawan kanila, wala' nagtaat. Misan pa kaw himinang, ha waktu sila wala' na duun kaymu, ampa kaw magsusun, ha waktu di' magmumpaat. Manga ipun sin Allahu Ta'ala. Awn waktu biyahan hi ina' mu, atawa kan hi ama' mu, adakala ha kalaas nila ha kulangan, mag-ihi', mag-intau. Sabari, di' mu kasandalan in bahu'. Awn waktu biyahan, duwalan kaw ngimi' in dagbus in ilmu' kamu iban mamichara kaw. Adapun wala' mu kiyaingatan ha kasibi' mu, bukun hadja bahu' in kiyahamutan nila, hi ina' mu awn waktu kumaun misan lugmi' mu. Di' niya kananaman biyahan bakas naglanu' kaymu, magbalik pa kakaun niya di' makahugas, di' niya pagkatumtuman. Adapun bukun aib, di' makasipug ha hambuuk tau in mag-serve huminang karayawan kan ina' niya iban kan ama' niya. Malaingkan in yadtu kabantugan pa manusiya' iban pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bukun aib. Mayta' di' mu makasandalan? Ha? Ha waktu in sila siyabaran nila iban siyandalan. Wayruun, wayruun amu in dugal iban pagsusun, iban pagturu', iban pagkanam dayn kanila. Hangkan, ha waktu sila abutan sin kalaas, paawn na in rahmat iban ulung kanila. Biya' sin agi sin Allahu Ta'ala, واخفض جناحك من الذل. Paawn na in, biya' sin ibarat manuk-manuk, amu in hibutang niya in anak niya, harap pa lawm sin pikpik niya, ha wa sin lasa niya pa manga anak niya. Paawn na bihadtu kan ina' mu iban sin kan ama' mu. Sabab mayta', manga ipun sin Allahu Ta'ala, ha waktu kabuhi' hi ina' mu iban sin hi ama' mu, kita' niyu katan mabaya' dumawhat kasannyangan, mabaya' sumud surga'. In pagsud surga' awn value niya, awn halga' niya. Hi ina' mu iban hi ama' mu makajari dan hi pagsud mu surga'. In surga' hapad siki hi ina' mu iban hi ama' mu. Bang kaw mabaya' sumud surga', kabaakan mu in pagsud surga' kan ina' mu iban kan ama' mu. Bang kaw mabaya' humaba' in umul mu, kabaakan mu biyahan kan ina' mu iban kan ama' mu. Bang kaw mabaya' tumaud marayaw in riziki mu, kabaakan mu kan ina' mu iban kan ama' mu. Bang kaw mabaya' sumannang in kasigpitan mu, lumuhay in kasigpitan mu, kabaakan mu dayn duun kan ina' mu iban sin kan ama' mu. In Nabi sallallahu alayhi wasallam nag-iyan, من سره أن يمد له في العمر ويزاد له في الرزق فليبر والديه. Hisiyu-hisiyu mabaya', hisiyu-hisiyu mabaya' sugpatan pahabaun in umul niya, iban hisiyu-hisiyu mabaya' ganapan pataurun in riziki niya, magtaat siya kan ina' niya iban kan ama' niya. Manga ipun sin Allahu Ta'ala, mabaya' kaw karayawan kasannyangan ha dunya iban akhirat, kabaakan mu in kasannyangan dunya iban akhirat, ha pagtaat, ha paghinang marayaw kan ina' mu iban kan ama' mu. Manga ipun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, adapun bang in hinang mu mangatu pa maas mu, kumuntara kan ina' mu iban kan ama' mu, in yadtu salaggu'-laggu' dusa pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dusa salaggu'-laggu' dayn ha kabair, dayn ha manga great sin. In Nabi sallallahu alayhi wasallam laung niya, إن الله حرم عليكم عقوق الأمهات ووأد البنات ومنع الوهاب وكره إليكم قيل والقال وكثرة السؤال وإضاعة المال. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in Allahu Ta'ala hiyaram niya kaniyu, hiyaram kaniyu in uququl ummahat. In umatu kamu pa manga ina' niyu. ووأد البنات. Iban sin amu in hikubul niyu in manga anak niyu sabab pangaddatan sin manga jahiliya before sin Islam. ومنع الوهاب. Iban hiyaram sin Allahu Ta'ala in Hold niyu hiri-hiri kapatut duun kaniyu. Iban mangayu' kamu sin bukun niyu kapatut. Adakala awn kapatut duun kaymu, di' mu hirihil. Bautungan mu, ulinan mu. Adapun isab way kapatut mu mangayu' kaw. Sarta' laung sin Nabi, وكره منكم, di' mabaya' in Allahu Ta'ala kaniyu in قيل وقال, in قيل وقال. In agi, amu in laung mu. Laung hi kuwan bihadtu, diyungug ku bihadtu. Amu in magpitna, magtumbi iban sin maglimut. قيل وقال. وكثرة السؤال, in pagpangasubu mataud, ha bukun maksud mag-ingat. Atawa ha parkala' wala' di' majatu. وإضاعة المال, iban mag-usiba pangalta'. Di' mabaya' in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naasubu in Nabi sallallahu alayhi wasallam. Ha tungud sin amu in dusa dakula' pa Allahu Ta'ala. In agi sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, الإشراك بالله. Sakutu pa Allahu Ta'ala, وعقوق الوالدين. Iyasubu in Nabi tungud kabair. In dusa dakula' laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in dusa dakula' amu in sumakutu kaw pa Allahu Ta'ala. Iban umatu kaw pa duwa maas. Way kapatut mu. Misan in imiyan kaw, di', wala' kaw dihilan sin sara' imiyan bihadtu. In Allah Subhanahu wa Ta'ala nagwasiyat kātu'. Adapun in Allah Subhanahu wa Ta'ala wala' nagwasiyat kan ina' iban kan ama', bang unu in hinangun nila kaymu. Sabab in Allahu Ta'ala by nature biyutangan niya hi ina' mu iban sin ama' mu. Ulung, lasa, rahmat, ha lawm sin pangatayan nila, di' kagunahan awn daak kanila hipapahinang. Amu in by nature sin tabiat, biyutang sin Allahu Ta'ala ha duwa maas, in ulung, in lasa, in hanunut, in concern, in kahalga' nila mawn kaymu. Sa' in ikaw, nagwasiyat in Allahu Ta'ala kaymu, sabab awn waktu bang dumatung ha kalaas hi ina' mu iban hi ama' mu, maawn in paghaman-haman mu. Pasaran mu sila kiyalupahan mu. In salaggu'-laggu' ni'mat, dihil kaymu sin Allahu Ta'ala, amuna in ni'mat limahil kaw mari pa dunya ini. Amu in hi ina' mu in sabab, iban hi ama' mu in sabab matampal, in Allahu Subhanahu wa Ta'ala in sabab bunnal. Amu in misan unu in hinangun mu, magtuyu' kaw tumumbas, di' mu kakausan tumbasan in karayawan bakas nahinang nila mawn kaymu. Manga ipun sin Allahu Ta'ala, in pangatu pa duwa maas, managga' kātu' sin qawlu la ilaha illallah. In umatu kaw, di' magtaat pa duwa maas, misan pa kaw nag-iibadat, adakala sabab, hangkan kaw di' makakabtang sin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Sabab ha bayta', ha riwayat, awn tau miyawn pa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam namayta'. In agi niya, awn yadtu bata'. Ha lawm sin naja', daakun siya kumabtang mamung sin la ilaha illallah. Di' niya hikabichara. In agi sin Nabi sallallahu alayhi wasallam mayta', bukun ka hipagbichara, hipagkabtang niya, ha kalasig niya, in agi huun. Timindug in Nabi sallallahu alayhi wasallam, laung sin namayta', timindug kami isab miyagad kaniya. Pagdatung laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, يا فتى قل لا إله إلا الله. O kaw bata', pamung kaw la ilaha illallah. In agi niya, لا أستطيع, di' aku makagaus. Laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ولم, mayta'? Mayta' kaw di' makagaus imiyan la ilaha illallah? Laung niya, لعقوق والدتي, sabab sin nakapag-uquq, nakaatu aku, nakahinang aku maksiyat kan ina'. Piyatawag sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam in ina'. In agi duun mayan, anak mu ka yan? In agi huun. Laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kaniya, Biya' diin, bang upama awn kayu nalalaga, malaggu' in kayu niya nagsusuliyap. In agi apabila di' mu ampunun, di' kaw magrida ha anak mu, hitiru' namu' in anak mu harap pa lawm sin kayu. Laung niya, di' aku mabaya'. Sapaatun ku. Bang bihadtu laung sin Rasulullah, pasaksi'a in Allahu Ta'ala, iban pasaksi'a kami, sin nagrida na kaw ha anak mu. In agi niya, وقد رضيت عنه, nagrida na aku kaniya. Pag'ubus laung sin Rasulullah ha bata', قل لا إله إلا الله, pamung kaw laung mu la ilaha illallah, kiyabuntulan na niya ini in la ilaha illallah. In pangatu ha maas, makajari sabab sin di' kita makapamung sin la ilaha illallah. Manga ipun sin Allahu Ta'ala. In duwa maas, awn pagiyanun, hadis sin Nabi, أنت ومالك لأبيك. In ikaw iban sin alta' mu, kan ama' mu. Ikaw iban sin pangalta' mu, in tagdapu niya hi ama' mu. Sabab, ha riwayat, awn tau miyadtu pa Rasulullah nag-complain. In agi niya, "Ya Rasulullah, hi ama' pagkawaun niya in alta' ku." Laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, "Patawaga niyu in ama'." Duun mayan dimatung in ama' niya nagtutungkud. Di' na misan kayahun manaw. In agi sin Rasulullah ha ama', "Pagkawaun mu in sīn sin anak mu mayta'?" Laung niya, "Ya Rasulullah, كنت قويا وكان ضعيفا، وكنت غنيا وكان فقيرا." Tagna'-tagna' in aku makusug, in siya malamma. In aku dayahan, in siya miskin. Bihaun أصبحت ضعيفا, malamma na aku, in siya makusug. Bihaun dayahan na siya, in aku miskin. Laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ما من حجر ولا مدر يسمعك إلا ويبكي عليك. In agi sin Rasulullah, wayruun amu in unu-unu na batu, iban sin unu-unu na matugas kiyalabayan mu iban makarungug kaymu malaingkan timangis sin kahalan mu. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam ha anak, أنت ومالك لأبيك. Ikaw iban sin alta' mu, hi ama' mu in tagdapu kaniya. Manga ipun sin Allahu Ta'ala, hawnu kitaniyu ha manga hindu' kātu'niyu sin Allahu Ta'ala, ha lawm sin Qur'an iban hindu' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Di' ka natu' kaingatan, di' ka natu' katumtuman bang biya' diin in kasigpitan hi ina' iban hi ama', dayn ha panagnaan sampay na hadja miyabut kitaniyu nagsubul budjang, nag-asawa, nagbana. Pila tahun, puan tahun, in siyandalan iban siyabaran nila. Sumagawa' ha waktu kalaas, kiyalupahan natu' in ni'mat. In pagtunay sin daakan sin Allahu Ta'ala, pagsukur natu' pa Allahu Ta'ala, in pagtaat pa duwa maas iban pagmarayaw kanila, tanda' pagsukur pa duwa maas. Di' mamarahi, nagsukur kaw pa Allahu Ta'ala, di' kaw magsukur ha duwa maas. Laung ku ha panagnaan, in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, piyapaglimbang niya in pagsukur kaniya iban pagsukur pa duwa maas. وأن اشكر لي ولوالديك. Pagsukur kaw kāku', laung sin Allahu Ta'ala, iban pa duwa maas mu. Manga ipun sin Allahu Ta'ala, ha adlaw ini adlaw haylaya, di' mamarahi, di' makumpleto in maana sin pagkuyag-kuyag. Apabila kaw nagkuyag-kuyag, hi ina' mu iban hi ama' mu, di' mu kaingatan bang biya' diin hal nila. Ha lawm kug ka sila iban kuyag atawa kan ha lawm lamma iban kasigpitan. Paunaha, paunaha, dihili priority hi ina' mu iban hi ama' mu. Makauna dayn katan, misan pa in asawa mu. iban sin anak mu. Manga ipun sin Allahu Ta'ala, ummat Islam, subay natu' ingatun bang unu in hindu' sin Allahu Ta'ala, ha supaya natu' mahinang, bukun in ingatun natu' bang biya' diin hikadawhat sadja sin dunya. Laung ku in Nabi sallallahu alayhi wasallam, biyaytaan iban dihilan kita guide, mabaya' kaw humaba' in umul mu, kabaakan mu ha pagtaatan, iban paghinang marayaw kan ina' mu iban kan ama' mu. Mabaya' kaw tumaud in riziki mu, kabaakan mu da isab duun ha pagtaatan kan ina' mu iban kan ama' mu. Mabaya' kaw sumanyang lumuag in kahalan mu dayn ha kasigpitan, kabaakan mu duun ha pagtaatan kan ina' mu iban kan ama' mu. Laung ku in Nabi sallallahu alayhi wasallam imiyan, من سره, hisiyu-hisiyu kuyagan siya sabab mayta', mahaba' in umul niya, pahabaun sin Allahu Ta'ala in umul niya, iban pataurun sin Allahu Ta'ala in riziki niya, magtaat siya pa duwa maas niya. Manga ipun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, hati ku baha', in kitaniyu ha adlaw ini, amu in natipun miyari simambahayang sin, amu in Salatul Eid, hati ku baha', in kitaniyu katan, nakumpletu, nahinang natu' in daakan sin Allahu Ta'ala ha bulan yaun. Dayn ha sabab yan imiyan aku kaniyu mubarak, bang mayan tiyayma' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hati ku baha', mura-murahan bang mayan in hinang natu' katan karna' sin Allahu Ta'ala, imiyan aku kaniyu mubarak bang mayan taymaun sin Allahu Ta'ala in hinang natu'. Amu in yari kitaniyu natipun ha adlaw ini. Ayaw natu' bugtuun in parsugpatan natu' pa Allahu Ta'ala, malaingkan subay natu' masi-masi paawnun in parsugpatan pa Allahu Ta'ala. Hisiyu in nakabayta' kaymu, iban kāku', ha ut sin Ramadan, iban sin Ramadan. Ha Ramadan ini, hisiyu in nakabayta' kaymu, in makaabut kaw ha bulan Ramadan. Amu in abutan mu, in mawsim sin pagpatauran ibadat iban hinang karayawan pa Allahu Ta'ala. Biya' diin na bang kaw iyabutan sin kamatay, ha waktu bugtu' kaw dayn ha masjid, ha waktu malayu' kaw dayn ha Allahu Ta'ala, ha waktu nagmamaksiyat, limayu' dayn ha daakan sin Allahu Ta'ala. Paawna niyu in kamu mag-ibadat pa Allahu Ta'ala, bukun nag-ibadat ha Ramadan. Manga ipun sin Allahu Ta'ala, bang mayan tiyayma' sin Allahu Ta'ala in ibadat natu'. Bang mayan bang pahabaun in umul natu' sin Allahu Ta'ala. Bang mayan pahabaun niya ha pagtaatan pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. فاستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور.